Verónica. Véro. Verónica? On a qui va regarder pour ça. Verónica, Regardez. Oi, Jésus, oi. Oi. Jésus, J'ai côté ça. Mais déjà black point. Déjà petit point. Chaque côté où jeune homme mourir. T'as l'air où t'as continué, il mourit. Yo point. Mais quand on a là, il va me dire tu n'en aller. Pas déjà black lancé. Va. Et qu'on a fait son appel. Franchement ça, regardez. Franchement ça. Pas même faute. Yo faut t'apporter, ou va quitter là. Non, ou va quitter peut-être. Nous quand une côté nous sortir devant. Bon côté vous, non mais. Papa, allez quitter. Ça risque non? Non, faut que merde. Moi faut tout man. Maintenant tu parles ou tout, Ah. Nous tes amis. Tes amis, nous va voter. Il loue. Mesdames, pas cette obligée de baisser maintenant, mais pas qu'on est même parce que ça me fait tellement fatiguée ensemble avec eux. C'est pas comme ça qu'on fait. Je dis me fatiguée parce que je ne peux pas voir mesdames, tout ça me fait. Tout relève, je ne peux pas attendre. Tout le monde connaît qu'on sortit avec eux. Je ne peux pas attendre. Oh Jésus, papa. On manque à battre. Je me lève. C'est qui côté n'a pas côté. Elle n'a pas obligé. Je dis, aidez-moi, papa, s'il vous plaît, pour me rencontrer Timonio.
Ay. Seigneur. Je suis fatiguée, je suis pas capable encore. Ça me fait là. Bon, je pas le choix parce que moi je suis obligée de le système parce que je ne peux pas bailler maman une information comme ça parce que madame ça tout malade, il a tout problème là. Si mal dit, si mon ça gagne plus passer combien de semaines, je pas attendre il a tout mourir sous comme. Bon, je vais le système pour m'expliquer pareil ça, là, je ne sais pas ça passe. Ça. Oh, ça quoi ce fils ça même? Qui m'a appelé? Allô? Allô? Sister, comment est là? Là, oui. Attends, oui, cocotte. Quel jour est là? Ma famille ou même. Là, nous là, pas ici là. C'est comme si nous tout le monde oublié ma pas ici parce que tellement chargé à problème là. Même un SMS ou pas là pour moi. Pour qui ça passe? Ah, pourquoi on a un problème maladie? Maman là, oui. C'est couché. Pourquoi on n'école pas bon? Ça là pour moi parce que moi pas le relais parce que c'est nouvelle ça me fait là. C'est ça, je ne peux pas regarder maman en direct, je plus préférer passer par où pour moi je faire ça parce que... Mais ça passe même. Maintenant, on va parler de quelqu'un qui a un problème qui est grave. Oh, qui ça? Mesdames, yo? Mais ça, mesdames, yo, gagne même. Anale, não vai ficar arrepiado. C'est moi, poupée. Tu viens avec moi, il n'a pas Oh Jésus, por que você vai fazer isso? Depuis la semaine passée, je ne sais pas mesdames. Qui ça, mesdames, yo gagne même? À qui est-ce que vous sorti? Je connais parce que avec mon yo consorti, c'est petit monsieur yo consorti avec eux. Moi le petit monsieur yo mal la caille, même petit monsieur yo même pas grand monde qui prend nouvelle de yo. Qui sont dit Mais côté yo te dit aller même. Pas de monde qui connaît même, pas de monde parce que yo te dit que ça yo te sorti, yo pas faire retarder yo. Là de temps, pas jamais tendre. Et puis, tout démarche nous fait. Nous
pas jamais aucune nouvelle, aucune nouvelle parce que je ne pas qu'à supporter encore parce que moi c'est tellement sorti désolé. Par contre qu'est-ce que ça me fait encore même. Jésus, papa. Depuis moi. Je me sens encore crasé. Et pourtant, une nouvelle, ça me d'après le prendre. Comme que ça me fait encore, c'est ça. Parce que pourquoi la gueule, ça nous a et maman pour ça. Pour la gueule. Mes amis, c'est m'baka di, m'baka di maman m'baka ça même, non? Les tap tout mourir sous compte moi. Vraiment, pas de chaque jour, je vais pas marcher, chercher le monde chaque jour. L'autre côté, regardez, ça fait problème, ça fait grave. Priez, non, priez, bois. Priez, non, priez, bois, parce que je suis fatiguée, pas capable. Jésus, on bien d'accord. Et ou mettre al chercher toujours, pour me faire des marches, moi me parler avec moun pa me faire des marches pa. N'importe ça qui passe, m'a faut connaître. Bon, en effet, m'a continuer chercher. On bien ok d'accord. Pas de problème, al faire des marches, pour me sortir toujours, al chercher toujours. Pour que faire des marches, pendant moi-même je faire des marches pour parce que ça c'est bagay ça va être tellement compliqué pour moi dans le moment ça là. On bien ok d'accord. Ben ok, c'est ça, papa n'a pas parlé encore. Bye bye. Ok, dans dernier côté je vais demander, bon, c'est tout dernier côté je passe, je ne peux pas jouer une solution. Je vais essayer de quitter mal la caille, mais comme ça. Verónica! Achelin vin fouye nou. Mais mes amis, tellement mesdames ça pas attendre moun, yo pas respecter moun. L'on parle yo pas jamais entendre. Qui est-ce qui t'a arrêté là mon Dieu? Jamais oublié là, est-ce qu'elle t'a respecté moun là comme ça? Ça m'a fait là. Peut-être quelques informations de nous-mêmes.